Вот уже второй год наша республика отмечает День чеченской женщины. Так, на площади перед районным дворцом культуры имени Умара Димаева состоялось торжественное мероприятие, приуроченное к этому событию, где принимали участие глава нашего района Супьян Махчаев, мэр города Урус-Мартан Ризван Вагапов, депутат райсовета Таита Мусаева и многие другие. Массо а марша а вогӀий, Дела реза а хуьлда кхузахь дакъа мел лоцуш волчунна, президенто и де билгалдаьккхинчарна хӀара шарахь вай наной, вай йижарий массеран а сий де деза вай, оцу денца и де билгалдаккха деза аьлла, ду чӀогӀа дош дара. Оцу тӀаьхьарлера 90 шарахь вай нанош, вай йижарш мел лайнарг тоьар дара, царна тӀе мел хӀоьттинарг тоьар дара. Кхин шаьш дуьнен чу йоккхучу хенахь кхин бӀаьргех хи а ца долуш, кхин дог а ца догӀуш, дахар лойла шуна шайн доьзалехь даккхий а деш. Дала декъал дойла шу, Дала тхуна эшам ма дойла шу. Массо а кӀанта шен ненан сий дан деза аьлла хета суна. Нанас шен кӀантана мел сагатдо, хуур дац, цуьнан даг чу ца хьаьжча. Цундела вай массо а ваьш хьалакхуьуш йолу тӀаьхьено ваьш сий далахь, вайца ларам хилалахь, вайга а хьоьжуш хьалакхуьуш долу кегийчарна вай масал дита деза, вешан дай-наной сий дан а деза, цаьрца ларам хила а беза, уьш Ӏалашбан а беза. Цара аьллачунна тӀера ког эцна дехьа я баккха мегар дац, нана боху дош диц ца деш, я вахарехь ваха а веза. Оцу дазгӀан волу Дала ша, Дала декъал дойла шун. Дала барт цхьаъ бойла вай, Дала тӀаьхье беркате йойла вай. О вай республикан, вай паччахьо билгалдаьккхинчу денца шу наной декъал дан лаьа суна, Дала дог дика дойла шу. Дала хӀинццалц хилла долу вон хӀуманаш кхин цкъа а ма гойла шуна, везан Дела. Таханлерчу дийнахь шу иштта шуна бехке а деш, хӀара де, хӀара билгалдаьккхина долу вай руководитель, вай паччахьо билгалдаьккхина хӀара де, хӀинца иштта вовшах а кхетта шуна цхьацца тхайгара совгӀаташ а деш, шу декъал а деш, иштта арабаьккхина некъ бу, тӀаккха ловзарг а дийр ду вай, шу самукъадолу агӀо йийр ю хьо. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала дукха даха дойла шу, Дала шайн ган дика а долуш гӀо ма гойла шу. ТӀаккха ша стаг хьастийта, действительно, ша иштта ду теша аьлла, кхин а гӀуллакх дан дог долу, Дала мукъалахь хӀара глава администрации суна уллехь мел ву, хӀара мэр города суна уллехь мел ву, сайга далучу агӀор хӀокхара хаьа, шу массеран гӀуллакх цхьаьна деш ду шуна, Дала мукъалахь. Тахана со йоккха е, сайн дош делла, йоккха хӀунда е со, со зуда хиларна йоккха е со. Тахана действительно массо а агӀор хӀара зударий вай шу дан вай дацахьара, хӀорш хир бацара хӀара божарий. ХӀокху шина тӀам юкъахь вай лайниг вай массарна хууш ду. ТӀаккха берашка тешийтиниш вай ду, массо а агӀор гӀо, массо а тӀехь гӀо диниш вай ду. ТӀаккха вай цӀийндай кечбеш арабохуш вай ду, базаршкахь лаьтташ хилиш вай ду. ТӀаккха цундела действительно тахана хӀара вайн догӀуш дара хӀара праздник. Зударий массо а меттехь бу, хьажа, учительш зударий бу, лоьраш зударий бу, судьяш зударий бу, массо а писательш зударий бу, тӀаккха хӀунда ца догӀу вайна тахана хӀара де? Дела реза хуьлда хӀара де вайна билгалдаьккхинчу Кадыров Рамзанна. Оцу Дала ца лиънехьара, и цунна дагадогӀур дацара. Вай Дала дукха дезаш ду вай зударий. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. ХӀокху вайца ма-аллара, вай доьзал вай иштта вай санна хьалакхиа вай, Дала мукъалахь вай юьхь тӀе хир ду шуна. Дала тӀаьхье беркате йойла вай, везан Дела. После торжественного поздравления женщинам были вручены денежные премии и цветы. Вручение проводил депутат райсовета Таита Мусаева. Дала, оцу везачу Дала беркате, шу кхин дукха даха деш, кест-кеста вай массо а шарахь хӀара праздник даздеш, везан Дела. Шуна могушалла луш. Дела реза, зовтана, Дела реза. Ну а после для присутствующих был организован концерт с участием самодеятельных коллективов Дворца культуры нашего района. Хьоме наной, йижарий. ХӀара кху тӀехь дӀадолуш дац, хӀара хӀинца бан долуш дац. Таханлера шу дешна денна лерина кхузахь кечйина концертный программа ю. Хелхарца а, эшарца а, иллица а шу самукъадаккха хьовсур ду, Дала мукъалахь. Цул тӀаьхьа ловзар хир ду, вай таханлера программа иштта дӀахьур ю. Вай юха сцена тӀе юха схьакхойкхур ю Акаева Амина. Цо хӀинца вайна хазийтар ю «Нана» цӀе йолу шен эшар. Жовхар деза хьо массарел, Дела совгӀат мерза сел. Хаац вовши делла вай мел, цкъа лур дац хьо езар шел. Хьайниг санна бац къинхетам, яц комаьршалла, бац безам. Хьайниг санна нана тешам, хуьлуш бац мел хилар лерам. Хьайниг санна бац къинхетам, яц комаьршалла, бац безам. Хьайниг санна нана тешам, хуьлуш бац мел хилар лерам. Дохо беркат, совгӀат, бахам, марзо, безам, ирсам, барам, къинхетамийн сирла йовхо, комаьршаллин оьзда бакъо. Хьайниг санна бац къинхетам, яц комаьршалла, бац безам. Хьайниг санна нана тешам, хуьлуш бац мел хилар лерам. Хьайниг санна бац къинхетам, яц комаьршалла, бац безам. Хьайниг санна нана тешам, хуьлуш бац мел хилар лерам. Жовхар деза хьо массарел, Дела совгӀат мерза сел. Хаац вовши делла вай мел, цкъа лур дац хьо езар шел. Хьайниг санна бац къинхетам, яц комаьршалла, бац безам. Хьайниг санна нана тешам, хуьлуш бац мел хилар лерам. Хьайниг санна бац къинхетам, яц комаьршалла, бац безам. Хьайниг санна нана тешам, хуьлуш бац мел хилар лерам. Шу сагатделлий хаьа. Аша сагатдина хир дуйла хаьа. Делахь вай хӀинца жим-жима самукъане тӀегӀан тӀе довлаш хьалур ду вай, Дала мукъ лахь. ХӀинца «Седарчий» цӀе йолу иллица. Юха а вай наной, вай йижарий, даггара таханлера денца декъал беш, аса хӀинца сцена тӀе схьакхойкху эстрадная группа «Нохчо». ХӀора сарахь ас тӀеоьцу хьеший санна седарчий. Цаьрца цхьаьна дагалоьцу хаза беснаш дедарчий. Хууш вац со муха ваьхна, мича хьаьжна хилла со. Оццул дийна, оццул ийна, сел гуттар ца гуш мо. Хууш вац со муха ваьхна, мича хьаьжна хилла со. Оццул дийна, оццул ийна, сел гуттар ца гуш мо. Хьоьга хьийсу цецахь девлла сийна сирла седарчий. Мичара уьш хьуна евлла хаза беснаш дедарчий. Хууш вац со муха ваьхна, мича хьаьжна.